Na okrsku! Zrobíš srandu? Je tu někdo na této policajní stanici, kdo nekradne? Blahoslavení jsou ty, čo okamžitě naklusají sem, lebo i nebude muset zabít. Čo robíš? To čo máš znamená toto? Dnes už nespovedám, príďte o týždeň. Ale ja som prišiel teraz. Noci pána, to bude prosím. Hranica v pondelok o 20:40 na Jojke.